Aggia verè se non una scusa, che mezz'ora non può sta. Esce dint' 'e vico scuro, lassa chella che ne fa. Scrivi fino a questa storia, non ti faccio imbrugliare. Ma non chiagnere per chillo, vivi la tua libertà. Non ama te che mi credere, non fa per te lascia sta. Chi l'ha sposata ma che te può dare? Già tiene una moglie che ne fa. Si 18 anni non ne può scivare. Stasera non ti fa venire a pigliare. Chi l'ha sposata non va bene a te. La guerra verso prima e cominciare. Si tiene l'ora che viene a pigliare. Ti spoglia ci fa amore e se ne va. E non può fare geloso perché non siamo ieri. E ti manca notte perché sta con quella là. Che ne fai sulle mezz'ora, quanto tempo può durare? Prima roba che sta storia, insieme a chi l'ha da fornire. Stai perdendo solo tempo, nato amore può trovare. Quella che ti va bene avere e con te ci vuole stare. Non ama te che mi credere, non fa per te lascia stare. Chi l'ha sposata ma che ti può dare? Già tiene una moglie che ne fa. Si 18 anni non ne può scivare. Stasera non ti fa venire a pigliare. Chi l'ha sposata non va bene a te. La guerra verso prima e cominciare. Si tiene l'ora che viene a pigliare. Ti spoglia ci fa amore e se ne va. E non può fare geloso perché non siamo ieri. E ti manca notte perché sta con quella là. Scusate, non va bene a te. La guerra verso prima e cominciare. Si tiene l'ora che viene a pigliare. Ti spoglia ci fa amore e se ne va. E non può fare geloso perché non siamo ieri. E ti manca notte perché sta con quella là.